oleme Hiipega metsas. Täna on just nii ilus ilm. On nii vä. Kuule, loodus on uste. Siit hakkab juba isegi rada vaikselt sulama. Me oleme oma teekonna alguses põhimõtteliselt. Väge on see, et kui sa tuleb asfalti pealt tuleb metsa ja siis see asfalti poolt peegeldatud päike ja lume poolt peegeldatud päike, see nagu temperatuuri vahe, kui sa tuleb metsa, vum, see on nii äge. Loomulikult Hiipe jaoks on kõige huvitavamad kohad just sellised üles kaevatud mulla hunnikud. Kuid mitte need ei tee teda mudaseks, vaid tegelikult asfaldi peal olev sodi ja sealne märg. See väike muld ei ole küll absoluutselt mitte mingi probleem. Ja Hiipe, noh, tal on alanud uue. Natuke on juba. On nagu noitsu moodi. Aga kui kalgu tuleb metsa, tuleb Hiipe. Ja kui ta on hästi, mis sa teed, see on mulle õnniks. Ja siis kui ta on hästi mullane alt, no tegelikult mitte mullane, vaid ma praegu on juba näha. Aga see on juba enne metsa sisenemist. See tuleb tegelikult kõige suurem sodi tuleb asfaldi seal pealt, kus on märg. Ja kui Hiipe pärast ma näitan, kui me metsast välja tuleme, milku ta siis on, siis Hiipe on mitte hippo, vaid kui ta on hästi must, siis ta on hippo. Hiipe muutub hippoks. No nii vä. Või teinekord on nii, et sa oled pealt poolt oled Hiipe, aga alt poolt oled hippo. Ja mõnus täna on ikka täielik mõnus ilm. See puu on ikka siin selline. Ühe oksa peal seisab seal ilusti või kahe peal. Ootab oma järge. Hiipe, mis sa arvad, millal see all tuleb? Ei tea veel või? Tule. See peab. Praegu on metsas käia väga huvitav. Selles mõttes, et päris äge. Ja miini väljadel peab jälgima kogu aeg. Te astuks sisse. Puhta sõnniku sisse. Meie tuleviku väetise sisse ei astuks. Oh, siin tuli jälle siukene metsajahe tuul. Aga muidu on mõnus. Kevad on tulnud. Vaikselt kõik tuleb välja. Lume alt. Kõik ilus ja ka kõik huvitav. On nii päeva. Ja loomulikult meil on metsas jalutuskäik võtab aega. Selles mõttes, et nagu tund on kohe kindlasti. Sest kui muidu saaks selle jalutuskäigu tehtud ütlema poole tunniga või 20 minutiga, siis kuna tegemist on ikkagi looduse sõpradega eriti Hiipe poolt, siis põhimõtteliselt nuusutamist jätkub kõvasti. Ja noh, meil aega on, me nuusutame. Tema nuusutab ja mina mõtlen, et mida sa seal nuusutad, näed jälle. Looduse sõber Hiipe. Kõik puud, puujuured, kui on lumes midagi. Kõik asjad. Sest, et seal tuleb praegu nii palju infot, see on ikkagi Hiipe esimene kevad. Seal tuleb nii palju infot välja lõhnade kaudu, et joh, haidi, lähme sõber. Tuttav kuust, mõnus. Kusti jätkame. See tundub olemat järgmine hindamatu mulla hunnik, mis on mõni metsloom käinud ja tuhninud. Hiipel on kohe huvitav. On nii või? Kule. Naksti mulla hunnik otsas. Ja sellised infotulvad tulevad läbi
lõhnade, et on või? Seal on hea olla. Äkki sa oled hoopis notsu, mitte koer, kuule. Ah. Sellega on muidugi lihtne. See tuleb maha, kui sa natuke lume peal kõnnid ja siis ei ole sellest midagi. Aga see jama, mis sealt asfaldi pealt tuleb. Nähe, ipe kuule. sa tulid ju sealt. Tegid ringi. Tead või? Oled sa nüüd vaata. Kohe plõkk. Ja näed. See väikene mägi, kus me käime hippega tavaliselt. Siis siin on ka juba väikselt lahti sulamist. Mis on vahva. Ja jõuame mäe otsa. Nii. Juba vaikselt vesi tungib jää peale. On nii või? No. Üks külg võib öelda nii, et on üks mäe külg on puhas lumest. Siis vaikselt sulavad lume alt välja ka grilliplatsid. Kus juba võib päris hea olla sellise ilmaga. Seal veel üks. Taevas on selline huvitav. Siin on näha, et siin on midagi toimunud, aga... Aga noh, vähemalt on ele tamm. Ikka mingi... Linnud on ägedad juba. Parte oleme lendamas näinud või mingid selliseid pardilaatseid tooteid. On nii või? Siia neil veel läheb natuke aega. Aga muidu on äge küll. See on selline hea sõltuvus. Sellest jääd sõltuvaks metsas käimiseks. Algus on keeruline. Metsa tule jalut igav. Ei ole igav. Perse võid minna oma igavusega. Jumal äge on. Jumal cool. Tuled, jalutad, katsud puid. Hingad õhku. Tunned, kuidas kõik mets rahustab sind. Ipe nuusutab kõik kohad ära. Noh, ja ongi ilus jälle. Tund aega sellist mõnusat, lihtsalt kõndimist ja vedelemist. Sest ega me siin ei kõnni kiiresti, Ipe, on ju. Kuule, me sõidame rahulikult, on ju. Ja. Sest Ipele meeldib istuda kangesti. Ta istub maha ja siis on zen. On võimalik, siis on pikalt zen. On nii. Ipe või? Ah, kuule. Oled sa nõus või? Ma on helge. Siis on nii, noh. No on nii käge küll. Aha, nüüd on aeg edasi minna. No selge, liigume edasi. On käge kask siin. Jaa, näed, siin on tuul toonud mingit asja. Sulle nuusutamiseks kohe spetsiaalselt. Nii, ja see on äge kuulake. Vaatame, kas sealt poolt tuleb paremini. Mulle väga meeldivad need prõksuv jää. Äge hääl käib, kui astud, aga seda on jõle vähe aega ainult. Mis sa ei tahaks minna? Sest...
kipu jäi puuda kinni, joh, ei tii. Nii juhtub, ma tunnen. Ei, ta pidurdab küll korralikult, paneb neli käppa maha ja pidurdab. Aga siis, kui puu jääb, et siis on plakk. No nii võib-olla. Oleme jõudnud kevade piirkonda. Üleeile oli veel suusatajad. Täna me ei ole veel tähele pannud. Aga siin on juba äge. Oi, need on... Ei, no seda sa sööd täitsa pärast. Oi, nüüd me saime aru, mis need olid. Mõtsin, mida Ipe... Mis mäletse, mis Ipe leidis endale? Sõi jänese papulaid. Oi, pekkene, kurra on küll. Olid maitsed või? Seal võis olla igasuguseid huvitavaid toitaineid. Sellised ümmargused nagu rosinad. On ju? Kurja. Nõudsid, sa leidsid mingisuguse selle. Rohu või asja või midagi, mis sul on vaja. Aga sa leidsid hoopis midagi magusamat. Sa kohe lähed maiustama. Ippe on kohe maiustamise peal väljas. Kohe. Jänese papulat ja läksal ja tuju oli nii hea. Kuidas? Ippe, kas need olid head papulat? Kas sa soovitaksid teistele ka või? Ah, kuule, räägi nüüd. Ei, äkki tuleb veel. Me ei tea. Äkki kuskilt teiab veel mõne. Sest igastajas kaks tükki läksid alla. Esimene minu teadmatult ja teine siis ma juba nägin, mis asis oli. Nii on metsas käik. See on väga põnev. Väga huvitav. Või mis teie sellest arvate? Näete. Täielik kevade piirkond. Natuke talve on tagataustal. Ja siis tuhni vippe, et äkki jumala eest pakutakse veel midagi, sest seda me ei tea, mis head siit leida võib veel. Huvitav lugu. Ippe kuule, mis ääled need sealt tulevad. Kuuled või? Mingid sammud. Ah, see on kõndija. Ma mõtlesin, et äkki on suusataja, aga ei ole. Et kui ilusti vesi on lahti tulnud. Äärel on juba mõnusalt lahti. Vesi on selge ilus. Ja, Ipe otsib, et äkki saaks veel midagi ammustada. Oh, toivu reis. Seal sitta ei ole. Saab lihtsalt sodi süüa. Aga noh, ei ole hull. Tähtis, et on võtta midagi. Ja rüüpa peale ka. Ja. On kõik hästi. Ega Sipe on puhas looduse lapsega, siin ei ole midagi. Ei ole midagi, et oi, siit ei tohi nuusutada või sealt ei, oi, siin on see ja siin on see. Meil on puhas loodus, on ju. Me käime ja kõik nuusutame ära ja vaatame ja kui vaja, siis maitseme ka natukene ja on ju. Ja. Yeah.
nii on. Kuule, seal oli lapse hääled, kuuled. Ja kuuleb kohe vallaste hääled, siis tema saab minna sinna. Nii. On nii või? On, on. Lähevad teisele poole. Liigume, liigume sinna poole. Midagi, midagi. Näed. Paju tibud ilusti. Väge. Puhas rõõm.